Kunjani bhuti wami? Yebo nkosi yami, akukuhle nkosi. Kubi. Kubi nkosi. Uyabona nkosi, ngizothanda ukukhuluma iqiniso nkosi. Kunothando le club. Kuna amaqiniso efanele siwakhulume. Ahasi ithandeni iPirates, isupport ngoba si support. Futhi iPirates kunemidlalo emthathe esuka kuwo iPolokwane. IRichards Bay. Yilo namhlanje we esulele. Cha, i nonsense. Be engacabanga ukuthi bafethu ni ingaze nidlale kanje. Mahopa. Ngifuna si khuluma iqiniso. Esafenga ngiwina ngo 5, ngo 6, ngo 7. Ngikhuluma iqiniso, angikhulunyiswa ukuthanda iPirates. First half uyibuke. Kunamagoli wayekayo. Awu 5, awu 6, awu 7. Bese ungitshela ukuthi si izoyiwina league. Ba afowethu, si izokhotha la uma sizoqhubeka sidlale kanje, uma sizoqhubeka na asifika la sikhulume ukuthi sithanda iPirates, ingakhulumi iqiniso ngebhola. Uma thina sizoqhubeka sidlale kanje, iligi ngeke siyinuke. Angeke siyinuke. Aku siyo indlela enidlala ngayo le, indlela yokuwina iligi. Akusiyona kancane. Akusiyona. Une indlela yokuwina iligi. Une indlela yokuwina amakhaphu. Ni hina aninantswe ebuye kuwina iligi. Ni itshelena namhlanje ba azokushaya ngegoli elilodwa ekhaya esu ugijima uhluleka ukahahlela iy'ngane. Ni ngathi se enisidakela nonke-ke manje la apho kule ePirates yethu. Si iyanithanda. Siyabathanda. Kodwa se eniyasidakela bafana. Mi mina ngizonitshela ezikabhoqo ngoba ezikabhanana ziyashelela. Ngithanda impela bafana, kodwa na anizodla aludodi kanje. Asikhohlwe iligi bafana. Angeke siwina ngempela. Aku usiyo indlela yo okuwina iligi. Odu ni ithi kuwe ngifuna kule game ezayo ufakazo honke ingadlangadla. Ufake honke upelepele okhona kuPirates. Ni himself ngempela uDenson. Ni yiloko nginibuza ama adlali ngamunye ngamunye. Kanti we mqeqeshi uqeqeshelwa yini yini? Ufanele ngikukhumbuze njalo wena abadlali. Ngibuza uMahopa, uyabafaka. Ibuza uMbuli, uyabafaka. Umsebenzi wakho ukwenze njani? Uyacaca-ke manje ukuthi wena adukho hosha pheshana wahashiba ulibelo. Okwakho hakulungi. Uzongisiza uza hamba ukukulungisa ngoba mina ama asaka lakho engalungisile. Ngiya sanitizer nami nginjalo nje. Nawe weodu uma ungangazi Sanitize. Ungahasta akelwa thina isaphinda aku ulungise igwegwe nkosi. Ha asiqhubele phambili nkosi. Yebo. Asivale ngombuzo wokugcina le, umshefane mfowethu. I man of the match yakho namhlanje unika bani? Ya abo hana bebekhuluma bathi bebe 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 sibelebele bebe bebe bebe. Uyambona lo mfana? Uyatshe engisa ukuthi iqe embu uyalifela. Emuva uyamthola. Phambili uyamthola. Phambili uyamthola. Uyamaka lo mfana ngenhliziyo, lo mfana utha handi Pirates ngenhliziyo yakhe yonke. Bese ngithi uba anobiza amaphoyisa. Oswin. Uba anobiza amaphoyisa. Oswin Apollo. Ba afowethu ngizonicela ngegama likaMshefane. Le Pirates. Labalandeli lokuthanda leli qembu, siyacela bafethu ni ikhuphule umdlalo bafethu. Na hani niyazibona ukuthi nje elendlala ngayo, ni ifuna ukuthi manje beheboshise thina abantu. Angijabule nge-draw, kuyafana ukuthi kubhoshe mina bafowethu. Ha, angijabule neze, ngifuna i-win. Hayi, nakhona ka 1-0, ka 2, kufanele ngathi singawina ngo 3, ngo 4. Amagoli bafana abalulekile bafana, amagoli abalulekile bafana. Bafana, okonamhlanje ngizothi ngicela ukuthi khumu nani ni iyose ethi imikhovu yenu ngoba amakhandeni asefumoya. Eish, asivale, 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 Mshefane mfethu. Siyabonga kakhulu mfethu. Up the Bucks, PSL Pulse.